Haih, bun mbuo mienh muoz. Naaiv ih muonz yie mbuo bieqc ndau hun daaih gaeqv deix ndie. Yie guaih fim aqv. Gaeqv deix ndie daaih zoux zaang daaih nyanc ndie hnapv deix. Naaiv yie hnapv duqv i cin hnoi. Naaiv deix se ndiangx-daanh mienh wuov diuh oc. Yie mbuo laih zuqc dangh nyei gaax. Yie mbuo zuangx ndau daaih. Mv diuh se ninh haaix daanh mienh nyei. Meih naaiv ziux duqv oc. Mv diuh se ndiangx-daanh mienh. Ninh haaix daanh mienh nyei diuh. Gaeqv daaih zaang. Naaiv nongc naaiv norm naaiv. Jiex deix ndau gaeqv diuh. Naaiv ndau naaiv. Ndau ga'ndiev ni. Dangh diuh zorc zuqc oc, gaeqv diuh. Gaeqv deix se gaux maah. Naaiv oix zuqc zorqv zoux daaih nziaapv zeiv. Naaiv se mbuo nongc buoz nyau ninh haaix daanh mienh nyei, ninh maaih ziex nzipv nyei. Zorqv diuh daaih zorpc zeiv caux nyungc ndie zoux ndie hnapv. Ziex mangc gorngv maiv buatc maaih mbom aqv. Yie zuqc zorqv naaiv kaux zeiv. Kaux zeiv daaih guaix. Naaiv se fu-ndau zoux aqv. Naaiv se dorh dorh daaih se zorc duqv jiex gau. Zaang nyanc aqv. Mv maaih ga'maauh. Mv maaih orqc. Mangc nzengc nyei. Naaiv se hopv maah. Naaiv horpc ziex zingx gorngv taux yiem fatv maaih nor se buov mv diuh ga'naaiv guaan daaih hopv aqv. Naaiv yie naaiv. Butv gorx hnangv gaaix nor. Hnangv yie gunx. Deix jiex hnoi hnapv daaih zoux deix ndie nyanc. Yie mbuo longc longc naaiv mv deix. Baac mienh naaiv nyaam aah. Yaac daanh mienh lorqc. Ndiangx-daanh mienh naaiv deix. Naaiv miuv nziex. Duqv zoqc. Mv zuqc naaiv. Ndau zorqv wuom korqv daaih se. Nzaaux nzengc, ndau nzengc daaih biei, biei dorh. O, nyaam dorh zungv duqv maah. Orqc, nyaam orqc. Nzaaux nzengc nzengc, nzaaux nzengc nzuqc, nzuqc se dorh daaih zorqv zoux jauv zungv mingh nzaaux, nzaaux nzengc se yietc guei zorqv zoux zaangv, zaangv se dorh hnangv oc. Hnangv nor deix njapv jienv se mingh hlorngv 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 nzengc se zaangv, zaangv wuov se ndau wuov dorh maah. Nongc ndau wuov korqv maah. Naaiv se mbuo nyei buoz se dongz duqv yaac. Nzauh nzengc nzengc nor maah, ndau wuov ziqv ziqv nyei wuov. Nzauh yietc i torngx nor. Mv diuh se zoux duqv ndie hnangv nor diuh. Maaih deix mbuo maiv hiuv duqv nongc orqc mv deix. Duqv oc. Yie ziex ndau. Maaih nyei. Mv ganh nziex lorqc. Mv diuh naaiv daaih mienh se heuc haaix nyungc lorqc se. Maaih diuh ndie, maaih diuh maaih norm mbuox. Zoux janx-daaih mienh aqv. Maaih norm haaix nyungc mbuox. Naaiv zoux daaih buatc hnangv ganh zoux cuotv ndie oc. Mv deix nor ziangx nongc mv nangc camv. Naaiv zorpc haav sotv nyei fov. Mv zeiz. Hnangv gorngv taux aengx zorpc duqv benx baeqc nyungc, benx nyungc oc. Hitv ninh nor. Hitv maiv gaengh zouv se ninh haaix dangx mienh gorngv se mbuo zaang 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 zorpc zengv ga'naaiv zaang se mv ga'nziex. Jiex gaux, jiex jaux, mbuo i norm. Cuotv deix nzauv. Maaih zuqc an hueic jiu nyei fai? Hueic jiu ndau gu'nyuoz. Nzengc fai, nzengc fai. Ndau, hueic jiu ndau naaiv. An camv deix. An zorqv, zorqv an zengv nor korv mei. Naaiv hueic jiu naaiv. Hnangv gaax deix la'haux mbuo. Ndaang gaax deix hueic jiu hnangv deix. Zorqv deix hueic jiu an zengv orqc. Mv deix gaux mbuo. Gaux aqv. Duqv mbuo. Duqv hiuv deix mingh zorqv caeng daaih. Duqv nyei se ndongc caeng nyei kaax. Ndongc ga'ndiev wuov. Nor caeng duqv a'hmuangx duqv ziangh. Ndongc nor lorqc. Mv deix jiex hnoi buov haa hnapv daaih. An diqv dien hnangv. Zorqv yienh bungx bimx lorqc. Mbuo an wuom zoqc zoqc hnangv, mv zuqc an camv. Taux naaiv ninh nyei wuom taux ndaamv yienh hnangv ni. Hitv mbuo zaang se duqv maiv duqv kuaaiv caeng, dangh ndie mueiz coiv. Bun ninh mbuo lauh dangh nyungc se duqv, bungx douz fai daaih nor. Mbuo biaa buon zong, biaa buon nyungc se duqv. Dangh duqv nor yie daaih aengx ziux. Dorh ninh yie mangc gaax, mangc gaax. Zuqc fai mv gaengh. Zuqc aqv. Duqv deix oc, deix se ndie hnapv oc. Se ndie hnapv yie mbuo nyei nyanc naaiv nzunc. Kuv nyei. Haiz fai nor? I im nor, aengx ndangv nor, kuaix jiu. Za'gaux kuv. Nyanc liuz ziangh hnoi ndongc aqv daaih. Duqv orqc, mv guaax orqc.